Nokha sa kholpheh bwrwima March tal bosi saisini bosi kholpheh dokma o, norok borok o thum grum thum khe phaiye norokni chongmungma norokni khaphango tongma koktwmano sakhukni hiye norok rok thum phailaimani koktwmano lugo proja haya boidesio tongnairokno sisa sakhuk ikhnarmaya singkhe hamnai. Swkang thero bo video nainai rok jotono chwng khakchangma hambai yaphaio. Tini o chwng borok ma thumlaimo khe bo chini bwskang ADC election o chwng naisaumo chwng bwsaha, chwngno resettlement khaiye, chariye, khairiye, nok kwrwino nok tongri hakhiye, ongsaye phaimon tate o. Chwng BJP no betha khe support ye tonglaimo se. Aboni bisingo khe chwng support ni bipho chwng chongmo de wngya khe wngnai no, BJP o candidate select wngnai are hiye chwng khna thang bo ye chwng la bole bui maya. Bo chini five location boro kao khe voter pho 10,000 thok ya chini tongo arom chwng le kwrwng ha o no twi hiol dui khe hiol soino thangnai arom ye aboni bo panda o independence chwng choose khaiye twi ha bini mung khe, GB Harbat se chwng bono no candidate rinai chwng joto no bono support ye pai riye rinai. Khakchang ha joto bo video nai tongnai rokno tai hing jang chini tangsong pal sa thangdui. Chwng chongmodwi, candidate je chwng uansukye naisokye chwng tongmo, abo bongno candidate yangmani karono chwng settlement, five location chini voters tai sa thangdui 10,000, around 10,000 voters kao. Chwng joto chwng le Kringha location, Kringha o no chwng le, vote casting khe ni chonglai tongo. Chwng baha chwng chongsok laiye, chini candidate chwng saikhulaimo chini brother GB Harbat Reang. Bongno joto chwng snio. Aro bo ye chwng bongno se bo bwskang TTADC election bo 12 tarik o je vote casting wngma chwng bongno se saikhulai ha. Nai o chwng nomination file khenai para para ni je bongno nangkukye bongno ha tongnai rok le jotono chwng pal saikhuk khakchang.